a eu un bug. Bonsoir, bonsoir. Merci d'écouter Kréol FM en ce dimanche soir. Non, en ce mardi soir, pardon. Bah, lé pa grav, hein, tu t'en sors. Là. Eh oui, nous sommes de retour, donc, pour jouer un mauvais tour. N'est-ce pas, hein, Dany ? Non. Voilà. Moin, mi zoué pa mové tour, moin, ce soir. Mi zoué pa mové tour, alor. Non plus. Ah, sa, sé nou i gard le kontrol, hein, mikro, tout sa, tout avèk nou. É, ankor mon... Pa ariv aou. Non, mé néna in problèm teknik. In problèm teknik. La, lé bon. Jack, pi bon. La, lé bon. La, le jack, lé bon, la. La, le zarfèl lé bon. Donc, il est 19 heures et 30 minutes, non, 31 minutes. 31 minutes, bien sûr. Voilà. Regard la dsi, gars. Oh là là, excusez-moi, pour une minute, hein, c'est quoi la différence, comme dit Lova ? Alors, Lova, quelle est la différence entre une minute et une minute ? Bonne question, merci de me l'avoir posée. De rien, te le plaisir est pour moi, mon cher Vincent. Voilà, j'espère qu'un jour on trouvera la solution à cette question. À cette énigme. Voilà. En passant, on rappelle un petit coup vite fait le thème soft. Donc, si à soir, tu veux intervenir, il n'y a pas de problème. Oui. Donc, si c'est le dernier jour de votre vie, kosa ou èmré manzé ? Bah, amoin, mi èmré bien manz in pizza. Mi èmré bien manz in pizza dé marsouin. C'est vrai, un pizza ? Exactement. Un pizza dé marsouin. Ou vé manz lokal oubien in pizza dedan ? Un pizza dedan. T'es vachement marrant. Ou lé vachement marrant. Ah oui, d'ailleurs, banna lé bien branshé laba, Saint-Benoît, ouais, donc, 94.2. Voilà, donc, big up azot, ékout Tawar. Ah, un petit coucou à Michel, tiens, voilà, t'as fait les pizzas là en ce moment. Avec Ryan, laba bien branshé. Non, Ryan lé bien branshé pou fé la teknik. Le four. Le four. Voilà. Bien sûr. Ouais, en attendant, donc, nou la akèy Tivic. Bonsoir, Tivic, comment vas-tu ? Bonsoir à tous, bonsoir La Réunion. Alors, bien branché, ça va, lé bon, cool ? Lé la, trankil, dousman, dousman, oui. Ok, la, ouais, ékout anou in pé déliré o débu, la. Mé d'instan, ouais, sa pi rir, ouais. Ah bon ? Sa transpiré. Sa pléré, alor ? Ah, é la, la. Sa di, sé koi bann késtion pièz, hein ? Mi koné pa kosa sa pozé d'instan, mé... Bah, déza, ou la prépar in bon késtion, la. Ah bon, sé koi, vas-y. Mi koné pa. Bah, ça va se savoir. Ouais. Bon, ben, nou va démar tout de suite l'interview, alor. Non, ben, ou la pankor di bonsoir, Christy. Bah, Christy. Bah, atann, aoté. Bonsoir, Christy, koman sa va ? Mé non, atann, li pran son mikro. Non, non, mé talèr la, li la arèt. Non, lé pa vré. Sé pa donn min. Ou la oubli amoin. Pourtan, mi san pas de ou, ou la pi oubli amoin. Ben oui, mé sé pa ma fot. Sé labitid, mi lé pa té la. Ouais, lé vré ke la plas sa pas. Oui, la pri ma plas. Voilà. Oui, j'ai pris sa place. Prends-moi ma place. Ma di, ma voulu èt sur Facebook aujourd'hui, mardi. Ah bon ? Pourquoi ? Ou la pa su téléfone ? Na poin, lé antrin branshé, justement, sé pou sa ma arèt la. La, i clash dirèk. Oh. Lé jalouz. La, i clash. Ben quoi, ma bezoin de recevoir un rendez-vous. Un rendez-vous ? Ouais. Bon, ben, si la chérie de Vincent est à l'écoute en ce moment, bon, ben... Allez, Dany, j'ai pour la taille. Alors, nou kontinié donk. Sé bon, Christy la di bonsoir. Sé pa mal. Ça va ? Non, mi di pi, mi di pi. Ou la pas in bon week-end ? Non. Ça va, ça va. Week-end mouvementé, pé alé, pa tro. Ça va, ça va. Ah, ben, c'est cool, alors. Ben, parske nou té koné son répons, sa. Ça va, ça va. Dé foi, ou la pankor ressort sa. Ça va, ça va. Tivic, sé bon, le week-end tranquille ? Ah, moin, se week-end té pa mal. Ma shant bokou, bokou de mariaz é tou. An se moman, néna bokou de mariaz, donk voilà. Na bokou d'amour, bokou de koup. Oui, sa mèm bokou de moun i marié, donk lé bien. Ah, ben oui. É bien apré, mi di, sé koman sa mon tour. Konpran ? Sa toi. Ben. Ah ben, inkièt pa, bientôt. Bientôt, alor. J'espère nou sera invité. Ah ben oui. Ok, ben d'ailleurs, ben pourquoi, ben prézant aou, prézant aou anou. Pourquoi pas ? Bon, ben, mi apèl Tivic déza, d'ailleurs, par rapor, bon, mi lé pa tro, tro gran osi. Ouais. Donk, mi lé pti. Épi, mi apèl Ludovic. Donk, ma pran le Pti Vic. Donk voilà, tout simplement. Ok. É voilà, mi na 23 an, mi abit a Sainte-Marie. Ah, ah. Mi shant dopi laz de 19 an, donk i fé 4 an. Ouais. Ma komansé par la shanson Mi Love. Mi Love. É apré, voilà, la anshèné avèk L'amour trop fort, avèk Mon diamant, avèk Pans pi lo pasé osi. Pans pi lo pasé. É la, mon dernié morso, sé Juste pour ou. I parl de mariaz, i parl de bébé, i parl de tout, d'amour. D'accord. Konpran ? Donc, le premier titre, donc, Mi Love. Et c'est quoi l'inspire aou pour écrire cette chanson-là ? Est-ce que t'es amoureux ? Pas encore, peut-être pas aujourd'hui, mais... Pa vréman, an fin de kont, pa vréman, parske an fin de kont, moin, mi rogard bokou lé film, an fèt. D'accord. Lé film d'amour, donk, sé sa ki inspir amoin vréman bokou. Ou lé romantik ? Oui, sa mèm. Bokou mèm. Très romantique. Ouais. Bah, comme quoi, hein. Bah oui, pour chanter du love, je pense qu'il faut être romantique. Ouais. Et pourquoi ce style musical alors ? Ben, mi sé pa, an fin de kont, ma komans par Mi Love, ben, apré, ma vi ke demoun i èm, mi di, bon, ben, mi kontinié la. É mèm ke sa, sé par rapor, mi gingn ékri ke le love, an fin de kont. D'accord. Ma fine éséy ékri in séga lanbians, sa, mé moin, mi ariv pa. Ariv pa. I tap pa moin vréman a lorèy, ou konpran ? D'accord. Ouais, i fo linspirasion, i suiv osi, la parol, i suiv tout, é tandi ke le love, kom mi ékri, bin, voilà, koi. Mi aplik amoin vréman, mi néna vréman lanvi d'ékrir, ouais. Le santiman lé la. Ouais, donk voilà. Sé super, sa. Donk apré, nou lavé fé avèk, ansuit, nou la anshéné avèk kèl tit, ou la di anou la ? Avèk Lamour tro for. Lamour tro for. Ouais. A in moman doné, dan le love, apré, sa va tro for. Ouais. Lamour lé tro for. Lavé in limit, oubien ? Ouais. Ok. É apré, ou lavé kontinié avèk, avèk Mon Diaman. Mon Diaman, dakor. Ouais, Mi yèm, mi kif aou, Mon Diaman, sa, morso la bien marshé osi. Apré, moin la fé Pans pé le pasé avèk Mrs. Ok, oui. Ke la trè, trè bien marshé. Oui. Apré, la, mon dernié morso, sé Jis pou ou, ke demoun i pé retrouvé dési YouTube. Jis pou moin ? Ouais. Oui, an plis, ouais, Jis pou ou, égzaktoman. É zénéralman, konbien d'tan ou pran pou ékrir in shanson konmsa ? Bin, i pé ariv 10 minit, i pé ariv in semèn osi. Dakor. Bon, i dépan, an fin d'kont. É mèm ke sa, an fin d'kont, moin, mi ékri in shanson an 10 minit, an gro. Apré, tou lé zour, mi shanj in mo, an fin d'kont. Pou travay. Bin voilà, mi shanj in mo, sé bin mo la, pou moin, lé pli zoli. Mi anlèv lot, mi amèt sa, ou konpran ? Donk voilà. É pou fé sort in shanson, apépré konbien d'tan i ariv ? Bin, moin, an fin d'kont, moin, mi yèm pran mon tan pou shak morso mi fé sort, an fin d'kont. Parske voilà, i fé 4 an mi shant. Bin, ma fine fé kat ou sink morso. Donk, mi éséy fé in morso par an. Par an. Konmsa, demoun i aprann bien le morso é voilà. Ah, konmsa, i suiv bien, i panik pa, i di, inkièt pa, Tipex la pa sort troi, kat shanson dan la mèm ané, in. Ouais, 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 ouais. Donk, i néna touzour inn, mèm si sé in featuring é tou. Donk, voilà. Bin, voilà. É d'ayèr, oui. Donk, an fèt, mi préfèr pran mon tan, ékrir vréman in bon trik. É voilà, koi. É mi lès demoun dékouvrir bien konm i fo. Ouais. Ok. Fé tourné, fé télésharzé, tout sa, pa de problèm. Ouais, ouais. Atansion kan mèm. É donk, ou la fé in featuring, donk, konm ou la di anou, avèk Mrs. Mrs, oui. Èske sété out promié featuring ? Oui, mon promié featuring. Sa va, sété in bone ékspérians ? Ouais, bin, déza, mi té atandé pa moin a in siksé konmsa, an fin d'kont, ou konpran ? Li la di amoin, bin, parske an fin d'kont, Mrs, mi té trouv toultan dan bann soiré diskotèk partou, é sirtou dan lé mariaz. Ouais. Donk, li la di amoin, bin, an fin d'kont, li èm bien mon voi, li èm bien la fason mi shant, an fin d'kont, moin, mi lé in gars ke mi fèrm mon zié. Mi lé vréman dedan, an fin d'kont, in. É li la di, li èm bien sa, an fin d'kont. Donk, li la propoz amoin de fé le duo. Ok, bin, super. É èske nora d'ot projé avèk èl pli tar, bin ? Non, bin, pa pou le moman. Pa pou le moman, an fin d'kont, ouais. É ou na d'ot featuring an tèt ? Non. Pou linstan, non. Pou linstan, mi pans vréman a la karièr solo pou linstan é nora d'ot préparasion pou nou sèt ané, lané proshèn ? Bin oui, bin zistoman, mon album i vien de sortir dan anviron 2 semèn dan lé bak la, partou dan lé bak. Partou dan lé bak, alor. A la konpozision, tavé David Vizin, ke mi sali an se moman, li lé a lékout. Mé David Vizin la vréman èd amoin, vréman énorméman. Li sé kèlkin ke mi mor, mi poura zamé oublié, an fin d'kont. Li lé kèlkin de gran kèr, li èd vréman lé jenn talan, tousa. É mi trouv sa vréman trè, trè bien. Nickel, alor, sé super tousa. É avèk David Vizin, li pous bokou. Ouais, fransman, sé kèlkin ke, koman dir sa ? Si tavé dé konm li dan La Rényon, bin, la mizik sé gaté anlèr, an fin d'kont. Konpran ? Domaz ke la pa bokou de pèrsone konm li. Ouais. Lé vréman, vréman domaz. Nou lans in apèl. Ouais. Venez. Alor, non, bin, voilà, tan k'i arèt pa, in. Oui, bin, zistoman, David Vizin, li ékout vréman, vu ke li la anvoy anou in mésaz, in. Ouais. Li la di in ti koukou a tout lékip é le Dalon TV. Bonne soirée à zot, David Louisin. Ok, voilà, bin, koukou ali osi. In ti koukou a David Louisin, tiens. Ouais, big up. Voilà. É pi, du kou, bin, néna in oditris ki poz in késtion. Bin, èske sé toi ki ékri tout lé shanson ? Pa tout. Mi Love, sé pa moin la ékri. É Pans pé le pasé, sé pa moin la ékri. Dakor. Sé Mrs la ékri, mé sinon sa, Lamour tro for, Mon Diaman, Jis pou ou, é le morso i tourn an se moman, Kan ou lé la, sur la radio osi. Apré, néna Oubli zamé, ti morso négatif la. Sé moin la ékri. Dakor. Donk voilà. Ok. É apar David Louisin, èske otour de ou na la fami, d'ot ami soutien aou osi ? Bin oui, na mon papa, mon momon sirtou, banna i donn amoin vréman lanvi de shanté, i ankouraz amoin vréman. É apré, néna bokou de moun ke i ankouraz amoin, an fin d'kont, tout mon bann fan. An tou ka, mi remèrsi azot vréman o pli profon de mon kèr, é voilà. Parske san zot, mi lé vréman rien. Ah, bin, sé sir. É sé lé fan ki fé la fors. Oui, ou voulé dir ? Oui. Vas-y, vas-y, excuse-moi. Mé sé koi la donn anvi de shanté, zistoman ? Bin, ou la u in déklik a in moman doné. Bin, an fèt, moin, a la baz, mi té fan dopi tan pti, an fin d'kont, ma touzour èm séga é ségé. Du janr Na Éséyé, du janr Apollonia. David Louisin, sé avèk se morso, in, la, moin, dan tan la, mi té shant pa ankor, mi té ékout a la télé, donk moin té, bin, lé vréman super, an fin d'kont. Donk voilà. Mé sé ki Sé ki la di aou, bin, Tibi, bin, ou shant bien, vas-y, shant. Oubien la parti de ou mèm, ou la di, bin, sé moin mèm, an fin de kont. Sé moin mèm. Sé moin mèm la fé le morso. Bin, sé moin mèm la parti oir Mirage dan tan la, avèk le morso Mi Love, la marshé san fé ésprè. É bin, moin, mi di ke sé le dèstin, an fin de kont, ou konpran. É apré, mi voi tout lé morso ke mi ékri, domoun i èm, domoun i rotrouv azot dedan, bin, mi lé vréman trè, trè kontan, an fèt. In prèv ke mi néna in piblik ki suiv amoin vréman. Mé avan d'avoir ékri Mi Love, sété in shoi pou ou d'avoir shoizi le séga, alor ? Ou té voi pa ou shant ot shoz ke du séga ? Non, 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 ouais, sa mèm. Parske moin, an fin de kont, mi lé trè, trè fan du séga, vréman. Dakor. La Rényon. Ok. Donk, ou voi pa ou shant ot shoz ke du séga ? Pou le moman, non. Ouais. Pou le moman, konm mi di aou, ma fine éséy ékri in séga lanbians, in séga piké. Ouais, konm la di. Mi shant ali, mé solman, i tap pa moin vréman a lorèy, ou konpran ? Mèm in dancehall love, ma fine éséy aprann a shanté, mé moin mèm, mé voilà. Mé i toush pa moin plis ke sa, an fin de kont. Dakor. É pou la konpozision de tes chansons, et cetera, ou na dé konsèy, oubien ou fé tout o feeling par ou mèm, an fèt, ou suiv a l'instin ? Sétadir, mi konpran pa. Sétadir ke lé shanson, mi pran in égzanp, ou la ékri in shanson, ou la shanté, ou la fé ékout a kèlkin dabor. Oui, oui. Èske lé shanson, bin, ou shant, ou anrozis, apré ou anvoy konmsa, oubien dabor ou pran dé konsèy de pèrsone, de profésionèl, dé avi avan ? An fin de kont, konm tout domoun i fé, in, tout bann shantèr i fé sa, mi pans. Mé tout domoun avan sort vréman, ofisièlman, vréman dan lé bak labèl, an makèt, an fin de kont. Sétadir ke ou fé in voi témoin, apèl sa, avèk in mizik témoin. É sé la k'ou antrèn a shant dési, bin, out morso ke, an fin de kont, ou la fé. É fur é a mezir, in semèn, dé semèn, a fors shanté la, bin, out voi lé bèl é myé. Konpran ? Lé vréman myé. Donk, apré, kan ou ropoz la voi, bin, lé nètman myé. I poz bien dési. Donk voilà, bin. Ankor in késtion ? Non, sé bon. Ouais, vas-y, si t'as encore. Non, sé bon, t'inquiète pas. Mi réfléshi an atandan, t'inquiète pas. I ariv. Mé sinon, tu sais quoi, on va écouter d'abord Mi Love. Pou komansé. Mé bon, pa de problèm. Sa i komémor azot in pé. Voilà, le tan de fé rapèl azot in ti pé le promié son de Tibi, donk, in, Mi Love, é nou rovien zis apré. Ouais. Ok, alé, larg lé zafèr. C'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live. Kréol FM. Mi love, mi love, mi love Kafrine, mi love, mi èm aou. Kréol FM. Zordi lé pa konpliké, pou lamour pou tué, ou koné, li fé ke évolué. Demin si na pou sanzé, mové manièr, mové koté, zé fèrmé, ou i va sanzé. Mèm si ou kroi pa tout sak mi di lé sinsèr, santiman la lé prézan dan mon kèr. Mèm si ou kroi pa, pou la poin valèr, ma shant pou ou. Mi love, mi love, mi love Kafrine, mi love, mi èm aou. Zordi moin la konpri, mi vé aou. Mi love, mi love, mi love, shéri, moin lé amouré de ou. Vien rant dan mon vi. Mi love, mi love, mi love Kafrine, mi love, mi èm aou. Zordi ma lé sir ke mi love, mi love, mi love, shéri, moin lé amouré de ou. Vien rant dan mon vi, vien rant dan mon vi. ke si. Mi love, mi love, mi love, chéri, ma lé amoureux de ou. Vien rant dan mon vi, vien rant dan mon vi. Mi love, mi love, Catherine, mi love, mi èm aou. Zordi ma la konpri. Mi love, mi love, mi love, chéri, ma lé amoureux de ou. Kréol FM. Mi love, mi love, mi love, Catherine, mi love, mi èm aou. Mi love, mi love, mi love, chéri, ma lé amoureux de ou. Zordi ma la konpri. Mi love, mi love, mi love, Catherine, mi love, mi èm aou. Vien rant dan mon vi. Mi love, mi love, mi love, chéri, ma lé amoureux de ou. Zordi ma lé sir ke si. Mi love, mi love, mi love, Catherine, mi love, mi èm aou. Vien rant dan mon vi. Vien rant dan mon vi. Mi love, mi love, chéri, ma lé amoureux de ou. Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Jamie, Vincent, Chrissy et Nova. Jamie, Vincent, Chrissy et Nova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Allez, 19h47 sur Kréol FM et nulle part ailleurs. Voilà, le temps que j'allume le bouton ici, là. Alors, pour, oui, non, nou kontinié dan la joie, dan la bonne humeur, donc avec toute l'équipe au grand complet, accompagnée de Tilik, toujours bien présent. Voilà, le temps. Non, il est pas présent, il est absent, il est absent. Ouais, pas bon moment. Présent. Voilà. Donc, au passage, nou va pas in ti kou vite fait le spot pub. Tivico. In ti kou. Mé koman sé lapsus de prénom, la ? Donc, au domaine des Marsouins, donc justement, qui propose restaurant, snack, pizzeria, donc pizzeria des Marsouins. Donc, commandez sur place ou gagnez du temps en téléphonant au 06 92 54 99 17. Ouvert 7 jours sur 7, midi et soir. Service livraison de midi sur commande. Donc, n'hésitez pas, hein, appelez au 02 62 19 27 06 pour le midi. Ou sinon, tous les soirs, à partir de 18h, 06 92 54 99 17. Nous pourrons retrouver des pizzas traditionnelles. Na de tout. Na de tout, voilà, hein. Donc, pizza au porc, pizza poulet, pizza mouton, pizza bœuf. Nora de tout pour tous les goûts, voilà. É se soir, nou va fé gingn dé pizza, tiens. Ouais, se soir, nou va fé gingn azot dé pizza, si tout va bien, pa de problèm, hein. Inkièt pa, na ankor le tan. Voilà, na ankor le tan. Donc, rendez-vous, donc, si tu veux découvrir encore mieux ce domaine des Marsouins avec les pizzas du Marsouin, des Marsouins, justement. Saint-Benoît, voilà, donc rendez-vous ce vendredi 22 août, dès 20h30, avec la soirée pizza à volonté. Voilà. Donc, nora DJ Ryan, donc, voilà, au rendez-vous. Yeah. Voilà, pour fé dans in ti pé. Nora osi karaoké, tiens. Karaoké, dancing, jusqu'à 2h du matin. Moin, kom mi èm shanté, tu vois. Ben voilà. Bah voilà. La pli, sa pa tro tonbé. Non, inkièt pa, mi va shant la shanson Tivic avec le nouveau. Donc, ce sera l'occasion aussi de retrouver anou là-bas, donc, sur Saint-Benoît, toute l'équipe au grand complet. Nou balans la pub é nou revien juste après avec notre ami Tivic, ok ? Pas de problème ? Allez, à tout de suite, les amis. À tout de suite, les amis. Eh oui, ça se passe en direct, bien évidemment. Alors, quoi ? Non, bah, sorry. Je sais pas, moi. Vincent, là, mi fé konmsi mi antann pa ou koi, mé... Ah, d'accord. Ok, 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 ok. Té, du coup, i fé fré, la. I fé pa fré, ma mi la klim a 25 degré, donk sé pa fré. Sé bon, la. Ou na ka mèt in pull, sé li. Mé mi na déza in pull. Laba tousèl, laba sou la klim, la, gard. Bah, la, sé dehors. Ah. Marsh, moin, o kontrèr. Eh, néna in problèm, non ? Donc, èske ou la, oui, sé dernièrman fé dé klip ? Dani, koi ? Non, mi gard, Dani, mi gard. Sa i ariv aou ? Non, rien. Èske résaman, ou la fé dé klip pou lé dèrnièr shanson ? Ben, nana le klip Zis pou ou. Ouais. Lé dési YouTube, hein. Dakor. É trè bientô, nora in nouvo osi. Ouais. Apré, mi kont pous in ot morso avan moi de désanm, sétadir le morso i apèl Oubli Zamé. Ouais. Mi kont sé in ti zistoir ke, sé in ti zistoir, hein. Bien sûr. Rakont, rakont anou. An fin de kont, mi té èm in fiy. Ouais. É an fin de kont, voilà. Andan, mi fé pas le mésaz, an fin de kont, kom mi di ke nou té fiansé. É voilà, mèm malgré ou la fine rofé out vi avèk in nouvo gars, mi souèt pa aou le mal an fin de kont. Mi vé ou avans, mi vé ke, voilà, é oubli zamé ke moin la èm aou. Ouais. Ke pou ou dan mon kèr, nora touzour in port ouvèr. Bien sûr. Pran, sé in fraz konmsa, an fin de kont. Sé super, sé bien. I avans, mé oubli zamé. Ouais. Oubli pa le pasé. Voilà. Oubli pa le pasé. Ouais. Pans pi le pasé, mé la, oubli pa. Ouais, oubli pa, mé. Sé vré, sé in suit bien trouvé, ouais. Donk, ben, nou va atann le klip avèk inpasians pou sèl-la, alor. Voilà. É apré, nou va mèt ali su Télé Kréol. Ah, ben oui. Ben oui, si ou vé apèl amoin pou fé le klip. Ben ok, ben la, ouais, mi dans, dansèr. Tout. Si apré, si i pé pèrmèt mèt 20 foi par zour dési Télé Kréol, lé bon, hein. Sa, sé indépandan de nou. Non, sinon sa, mi té mèt dedan, vréman, hein. Na posibilité de mèt 20 foi. Sirtou moin, in bo jenn om konm moin, voilà. Ah oui, Vincent, bon, le zié i pas 30 foi, hein. Eh, avèk mé ti zié vèr i briy, la. Sa ou vé ? Alors, juste avant, nou té antrin parl, ben, justement, ben, de ton manager. Ouais. Donc, i fé konbien de tan zot i travay ansanm ? Ben, i fé in moi. In moi, dakor. Donk, lé tou résan, an fin de kont. Sé V1B, hein. Ouais, V1B, donk voilà. Dakor. É ben, sé koi la amenn azot a travay ansanm, an fèt ? Ben, mi sé pa, ben, mi voi, an fin de kont, li gingn bonpé de podium, donk, ma di ali, ben, donn amoin in ti kou d'min, tout, non, ben, donk, sa lé bon, pa de problèm. Donk, ma di, ben, lé bon, super. Dakor. Ouais, donk i pé édé, donn la min. Ouais. Ouais. É avan sa, du kou, ou navé in manager oubien sété du management mézon ? Non, non. Sété tousèl avan, ben, té tousèl an fin de kont avan, mi té fé mon trik moin tousèl. Donk voilà. Lova di poukosa pa apèl ali. Oui, nou na in manager, nou na in dansèr, shantèr. Ah bon ? Donk, li lé manager, alor ? Ah, ben, li, manager, li fé tout. Manager de ki ? Manager Tropical Night. Manager Vincent. Li manager ma voix. On va prendre Vincent. Oh, méchant. Oui. Ouais, ben, nou revien à nos moutons. É donk, sé kan bann proshin sèn, alor ? Ben, la, ben, an se moman, bon, néna inn dé mariaz osi, parske moin, an fin de kont, mi fé bonpé de mariaz osi. Ok. Mé mon bann proshin sèn, bon, néna dimansh o Parc du Colosse. Dakor. Apré, kosa néna ankor ? Néna la fèt Colosse ankor. Festiplant, moi de séptanm, ouais, Parc Colosse. Ouais, antandi. Mé néna la fèt Lanti a Cilaos. Ah. An live. An live, an plis. Mizisien, ouais. Ah oui. Apré, té, néna dé fèt ankor. Néna ankor la fèt Bichy ki ariv osi, moi d'oktob osi. Ouais, sa, Saint-André, ouais. Néna ankor la fèt Bois d'Olive ankor i ariv. Donk, néna, donk, voilà, mi prépar, mi prépar vréman bonpé, bonpé de trik, hein, i ariv, la. Dakor. Ah, ben, super, ben, nou sra sur tous les fronts. Ben oui, mi éspèr osi. É donk, pou lé mariaz, donk, ou lé bien prézan, ben, i pé kontakt aou fasilman, donk, oui, oui, bien sûr, ou pé lès koordonné. Ben voilà, pou tout sak i vé amoin, pou mariaz, pou anivèrsèr, batèm, kominion, mèm in ti fèt, sé pa in moun la gingn bak, i di, mé vien shanté, na sink pèrsone, mi vien, sé pa in problèm. Ben, mon niméro, sé 06 92 33 04 34. 33 04 34. Voilà. 33 04 34. Donk voilà. Sinon, le kont Facebook osi ? Ben, sinon sa, Facebook, mi néna uit Facebook. Oulala ! Donk, zot i pé tap Tivic, zot va trouv amoin obligatoirman. Si zamé lé tro plin, ben, anvoy amoin in mésaz an privé. Ouais. Mi éfas dé, troi moun ke i koz avèk moin. Voilà. Pou razout, ben, voilà. Ah, sé gentil, sa. Dakor. Dé nouvo zami, koi. Priorité, voilà, ouais, aux fans, aux fans, aux demandes é... Donk voilà. Super. Non, ben, ankor li koz avèk nou, li té. Ouais. Ankor, mé siprim ali ou ? Bon, ben, pour moi, j'ai plus de questions pour l'instant. Vien anvoy niméro, fine gingn mésaz déza. Ah ben, oulala, an plis, voilà. Sa va vit, hein. Alors, ben, Tivic, avant de partir, ou voulé prézant anou osi, ben, out nouvo shanson. Ouais. Donk, ben, voilà, i apèl Oubli Zamé. É donk, ou vé shant sa pou nou ? Ben, ok, lé bon. Alé. Fo mèt la shanson. Mèt la mizik. Na mèt le ti mizik pou li. É rès bien branshé Kréol FM. É la, sé Tivic va shant anou son ti son, Oubli Zamé. Oubli Zamé. Voilà. Alé, nou sava. bonne humeur, bravo. Nou va mèt le son an antié dan in instan, inkièt pa. An plis, sé in bèl shanson. Mèrsi, mèrsi. Néna dé mésaz, néna in mésaz arivé pou ou. Sé Big Up Tivic, le Diamant. Gro bizou Kréol FM, Tropical Night. Mèrsi, shak semèn, na ke dé bon artis i pas dan zot émision. Kontinié konmsa la. Mèrsi. Donk sé signé Lala, ki la di big up. Ok, mèrsi. Mèrsi, mèrsi, sé zanti, sé sinpa. Du coup, avan de partir, èske ou na dé ti mésaz a fèr pasé évantuèlman ? Bin oui. Bin, an fin de kont, voilà, bin, mi remèrsi tout demoun lé la pou moin, la touzour soutni amoin dan mon vi mizikal, dan mon vi normal. Mon papa, mon momon sirtou. É voilà koi, tout demoun i èm amoin, mi èm azot. Gro bizou a Julie é tout le rès koi. Ok. Super, ti mésaz profon, lé bien pasé. A Gwen, é voilà. Ok. Tout demoun lé la pou moin, an fin de kont. Tout mon fami, mon bann kopine, mon bann kamarad, tout demoun su Facebook sirtou. É sirtou a David Louisin, é voilà. An tou ka, mi èm azot tout, é gro mèrsi osi a Kréol FM, azot d'avoir bien akèy amoin sirtou. Y a pas de souci, sé zanti. É voilà koi. Ah bin, sa va, mé in dèrnié ti késtion pou azot. Oui. Èske ou la rotrouv lamour zordi ? Bin, i komans. I komans, voilà. Ah, bin, sé bien. Ah, voilà. Donk, le mariaz pouré èt pou bientôt, alor. Voilà, sa va pou bientôt. Alor, non, nou va èt invité, pa grave. Zis avan, sa va, Tivic, nou sa koté standar. Kréol FM, bonsoir. Bonsoir. Oui, bonsoir. Sé Annabelle, hein, une fan de Tivic, li koné amoin, mi pans ke li la pankor oubli amoin. Mi fé ali bonpé de bizou, bon kouraz. Ok, mèrsi. Pour la suite et encore plein de bonheur. Li koné, li lé ansien animatris de Mec Nico. Normalman, li koné. Ansien animatris. Sèt vann flèr la, pa sa, sa. Ah, tout demoun i di amoin sa. Hein, Annabelle, hein, sèt manish an dansan la. Sa mèm. Ah, sinon, ouais, ouais, la, mi voi, mi voi. Sa va, sa va. Sinon, sa, ou lé bien ? Sa va bien, é mi noré bezoin in koudmin. Bon, mi fé pa la pub su radio la. Mi pas par le fameux Facebook. Bin, ok, lé bon, pa de problèm. Oui, mi souèt aou bonpé de kouraz. Bin, mèrsi, i fé plézir an tou ka. De rien. É sirtou a lékip Tropical Night. Voilà, sa mèm, tout lékip. Sa, voilà, bonne continuation, bon kouraz. Bizou aou. Mèrsi. Allez, bonne soirée. Bonne soirée, au revoir. Bonne soirée, allez, bye bye. Au revoir. Donc voilà, au cas où, si tu veux joindre Tivic, y a pas de problème, hein, 06 92 33 04 34. Voilà, voilà, tout le message est passé. Ben, Tivic, nou di aou mèrsi d'èt venu voir anou pandan sèt demi-heure trankil, la pas vit, on diré pa, hein. Ouais. É ben, nou va retrouv bientôt sur scène, pas de problème, dan le chemin aussi, hein. Ok, pas de problème. Facebook, sur Alain Demi-Comte. Ouais. Voilà. Merci à vous, nou retrouv bientôt. Merci. Ok. Allez, à goodbye. À goodbye. Voilà, bonne route à lui, à notre ami Tivic, merci. Bon. Côté musique. Côté musique, mi ramèn azot Tivic avèk Oubli Jamais, suivi de MC Lyric, Mekza, Younjé, ATC, hein. Ensuite, suivi de Medris avèk Viré, Viré. Ouais, mi koné, mon voi lé in pé kasé, hein. Oui, mé la, moin shant, voilà, pou fé romark amoin sa. Atann, sa va koté standar, tiens. Kréol FM, bonsoir. Oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Oui. Ouais, sé pa, fo bien pa, fo mi rapèl dan 5 minit pou pas an dirèk. Non, ben la, ou lé an dirèk. Ou lé déza an dirèk. Koi, la, moin lé an dirèk ? Oui. Oui, ou lé an dirèk. Ah, dakor. Donk, par rapor a lordinatèr, nou na du rotar, alor ? Ben oui. Oui, sur le net, oui. Ah, dakor, oui, ben, excusez-moi, bon, ben, mi téléfone azot. Parske, an fin de kont, mi èmré bien ke zot i difiz le morso de Christelle Firmin. Oui, oui. Dernière chance, parske mi voudré prézant se tit-la, o fèt. Dakor. Donk, inkièt pa, lé dan la programasion. É dan la programasion, na pa sa. Zot néna dan la programasion ? Oui, oui. Christelle Firmin ? Oui. Oui, Christelle Firmin, Dernière chance. Sa mèm. Parske moin té tien prézant se morso-la a tout lé zoditèr de Kréol FM. Ok, mèrsi, sé zanti pou nou. Inkièt pa, moin la déza ékouté, sé in bèl shanson. Dakor, ben, mi remèrsi azot pou tout. Bonne soirée, au revoir. Mèrsi, bonne soirée, bye bye. Ciao, ciao. Ah, bye bye. Nou sava koté par isi, Kréol FM, bonsoir. Non, la rakrosé, voilà. Bon, ben, les amis, nou revien juste après. Allez, nou retrouv. À tout de suite, bye bye. 20 heures.